Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ, сан нохчийн бам, сан нохчийн вежарий, йижарий. Тахана вайна иштта аренца, кхечахьа, маьӀ-маьӀӀехьа, вай лаам боцуш цхьацца хӀуманаш тӀеӀиттало. Вовшашна гӀалаташ деш, и адам дӀадаха а ца дуьту вай. Ткъа суна тахана къаьсттина ала лаьа дуьхьа хьуна. Иштта вайн хӀума тӀеӀоттадалар, тӀаккха иштта долуш долчу хӀуманна вай барт хилар. Делахь, иншааллахӀ рахьман, АллахӀ Дала, со цхьаъ бен вацахь, сан аьтто а бу, хийла хало а дуьхьа. Цхьацца долу хӀуманаш нисделла суна, чекхвийлина, со хӀинца а вер ву, иншааллахӀ рахьман. ТӀаккха суна къаьсттина тахана ала лаьа сайн къоман паччахье, Рамзан Ахматовиче, Кадыров. ХӀара некъ ас схьахьулуш бу, ас нагахь санна харцо еш елахь, хьо тӀехь мискъала зарратал ас вай къоманна, тӀаккха цхьа босталшкахьа долу хӀума, я вай къом охьатаӀош, я вай къоман къам сийсаз деш, иштта хӀума делахь, тӀаккха ас айса а лелор дац, нагахь санна сацаде бахахь, цхьа а шеко яц, хӀара хӀума ас сацор ду. ТӀаккха тахана со хьагӀера закон нарушить деш вац, хьагӀера законо бохучу кепара требованеш ю ас дуьхьа хьагӀарга йоьхуш ерг. Дала мукъалахь, иншааллахӀ рахьман, вайн юкъехь дӀаваха дагахь ву, къоман тӀеӀоттадеш хӀума дара, тахана вай Нохчийчохь цхьана нисделлачу хенахь, и диш ца дуьтуш массо кепара дӀасакъуьйсу вай, тӀаккха новкъа ларш, хала дерш, Ӏиттарш елш, дуккха хӀуманаш хуьлу бакъдерг аьлча. Делахь а цуьнга ладоьгӀур дац, тӀаккха со нохчо ву тахана, хӀокхахь ву со, Евромаркетахь ву. Ас бакъдерг аьлча, со цхьаллига цхьана дега кхин совнах цхьа а кепара гӀо доьхуш вац, Дала мукъалахь. Ас доьхург ду лично дуьхьа, хьан адамиг телефон а тоьхна, иштта гӀо доьхур ду ас, кхин вуьшта долу гӀо, бакъдерг аьлча, со тӀедуьттур долуш вац. ТӀаккха соьга ала аьлла, амма суна ца лаьа, кхин цхьана дегара гӀо сайна дуьхьа деха, хьуна тӀехбеттамаш хир болуш долу хӀума. Суна сайн хилларг хаьа, ас хьалха доьзал хьабаьккхинчу хенахь, муха сайн хӀума нисделла. Делахь а со тахана окху чохь хӀара хӀума пайда даржо дуьхьа лаам болуш, я ду хӀокху чохь дерг. Амма ас хӀара ца лелайта хила тарлора, хӀокху бельгийчаша шаьш шайн телевиденешкахь кхин а дуьхьа дӀасакхуьйсуш, сан доьзал дуьхьа, тӀаккха мех беш хилча, дуьйцуш хилча, цо тӀаккха ца аьлча ца вора. ТӀаккха иштта къаьсттина дуьхьа паччахье ала лаьа суна, нагахь санна хӀара соьга сацаде бахахь, ас хӀара сацор ду, нагахь хӀара суна мегаш делахь, хӀара хӀума ас Дала мукъалахь, иншааллахӀ рахьман, АллахӀ пурбанца чекхдаккхур ду. Оцу везий сийлахь волчу АллахӀ Дала вовшийн дезар дашар лойла вайна, оцу везий сийлахь волчу АллахӀ Дала аьтто бойла вай массо а дикачу, нийсачу хӀуманна тӀехь. Оцу везий сийлахь волчу АллахӀ Дала сий дойла шена тӀе деача, и шен нохчийн къоманна тӀе догӀий хаьа шен яхь. И шен къоманна тӀе деана долу яхь шена тӀе деаний хаьаш, и цу хӀуманна терго еш, оцу тӀехь дӀавоьдуш мел волчу массо а нохчо вешина, йишина даггара баркалла шуна. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.